Je lis et j'écris. Lis les syllabes. 1. Bain, d'un, fin, lin, pain, temps. 1. Saint, jeun, main, nain, rein, saint. 1. D'un, fin, main, rein, saint, teint. 1. Bain, d'un, gain, main, nain, pain. Lis les mots. Un sapin, un sapin. Le gain, le gain. Le thym, le thym. Châtain, châtain. Impair, impair. Une dinde, une dinde. Un poulain, un poulain. Simple, simple. Martin, Martin. Un écrivain, un écrivain. Le prochain, le prochain. Une fin, une fin. Lis le texte, puis réponds aux consignes. Maintenant, un texte, on doit le lire pour répondre aux deux questions. Ce matin, Martin prend un couffin où il y a des grains. Il va les donner aux dindons et aux pintades. Ensuite, il se repose au pied du sapin avant d'aller prendre un bain. On va relire le texte. Ce matin, Martin prend un couffin où il y a des grains. Il va les donner aux dindons et aux pintades. Ensuite, il se repose au pied du sapin avant d'aller prendre un bain. Donc, la question numéro 1. Écris le mot du texte qui correspond au dessin. On a un dessin. في le texte غادي نقلبوا على لو مو كي كوريسبون او ديسان اللي مناسب لهذا الرسم. الرسم شنو عندنا فيه؟ عندنا فيه شجره. هاد النوع ديال الشجر كنسميوه ان سابان. دونك في لو texte كاينه ce matin Martin prend un couffin où il y a des grains. Il va les donner aux dindons et aux pintades. Ensuite, il se repose au pied du sapin. sapin. هو هذا النوع ديال الشجر سميتو sapin. Donc نكتبوها هنا. La question B. Repère dans le texte le nom d'une personne. Puis recopie-le. قالك في le texte غادي نجبدو منه الاسم ديال شخص. ياك ديال الشخص يعني ديال الانسان وغادي نكتبوه هنا. في le texte عندنا ce matin Martin. Martin هو هذا. Martin هذا سمية ديال ان غارسون. نكتبوها هنا. Martin. Donc في les mots outils عندنا il donne des grains aux dindons. Un couffin où il y a des grains. Ensuite il se repose. Donc عندنا هنا au dindon. au اللي هي le pluriel ديال au هذه. le pluriel ديالها حيت عندنا dindon pluriel فيها اس درنا اكس. هاد النوع ديال الكلمات ما كياخدش اس او pluriel لا كياخد اكس. le pluriel ديال او le pluriel ديال او هو او avec x. le pluriel ما كياخدش اس ولكن كياخد اكس. هادي نعقلوا عليها حيت عندنا داندون هنا باس داكشي علاش درنا هنا اكس. un couffin où il y a des grains. هنا عندنا هاد او امتى كنستعملوها؟ هاد او فيها اكسون العكس ديال او هادي. هاد او المعنى ديالها ملي كنديروا الاختيار بين جوج الحوايج دو تي او دو كافي اتاي ولا القهوه. او هادي ملي كنديروا الاختيار بين جوج الحوايج
اولا اكثر. هادي او اللي فيها لاكسون ملي كنبغيو نهضروا على المكان، على لو ليو، المكان. ان كوفان او il y a des grains. لو كوفان هو اللي شفناه في من قبل، هو حنا تنقولوا ليها بالعربيه الكونه اللي كنديروا فيها لي بيبي. دونك لو كوفان او il y a des grains، دار فيه دي غران، جمع فيه دي غران. دونك هاد او هادي ملي كنهضروا على لو ليو، على المكان، كنستعملوا هاد او هادي. ensuite il se repose. ensuite هي من بعد. هاد الكلمات كنحفظوهم، نعرفوهم كيفاش كيتكتبوا باش نتعلموا نستعملوهم لي تكون عندنا لا برودكسيون اكريت. ملي كيكون مطلوب منا اننا نكتبوا ان تكست، دونك كاينين دي مو اللي كنديروا بهم لا ليزون بين الجمل. اكزرسيس 8 عندنا ليكريتور راه باينه. دونك كنكتبوا ان هنايا، ان لاخرى، ان كل وحده في بلاصتها. هنا غنكتبوا دون لو كوفان il y a des grains، غنكتبوها هنا. وهاد لا فراس الثانيه il chante tous les matins le même refrain، حتى هي نكتبوها هنا.